siin on keegi niimoodi. Jep, on küll kohe ees, hüppa välja. Oota, ma hiilin, võtame... Tõmbasin kaks maha, üks on kaugemal veel. Jaa, ma... Hiilin ka. Tuleb peale. Aga jah. Jep. Nii peab mängima seda. See oli päris fun, aina. Jah. Lasid mul vesti ja kiivri mõlema seda. Oo! Normaalne. Nii peab mängima.